Vámonos. Vámonos.
Ustedes se están felicitando ahí. Cuidado con ustedes, yo creo que ustedes tramaron ahí. Hicieron trampa en el sprint, güey. Escapada fea. Ay. Yo le dije a él que si él sale antes, yo me lo llevo. Ok. Sí, ya adelante. ¿Y quién no pasaron primero? Collado y ustedes. Y Alfredo. Y Vidal. Freddy. Oh, Freddy y Moca. Y Vidal. Bueno, bueno el rally hoy. Ganó Freddy, Vidal y Alfredo de Moca. Alfredo dice Moca. Ya Calulo está duro. Ya Juan está duro también. Bueno, este ha sido un episodio más. Nos vemos hasta aquí, nos vemos la próxima. Espero que les guste el video.